Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong aphan ke pathwa hin ansu sa kang tuyang deng ke palidun thekje aphan mang ponsi kedamtang arkoi ni phai pho arni pen ingdeng pho CM Gold Cup pangcheng ponsi kedamtang arkoi ni phai kretrok CR ni an mesen pen angdung kiti kapathu pon Bangso angdung kiti ke pathu panalong alohia man pen Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be KAAC MLA EM MAC atum ke do an atum che tong dun si bangso angdung kiti ke pathu along RDP dun Labangso angdung kiti ke pathu along kam CFC lapen Hyderabad FC ang bongsi pathu bondo ke pathu unahud hin hinate rangta ke theka chingbar chit pana jok kerem ke hai patini pothe thedet bangso aphan extra time mate akeli apor setami pipon thulo setami apor lidera phi setami kerem ke hai patini pothe thedet laswa phi puthot kerem ke hai ka patini bekja phan pura tie breaker pachitur konsi Hyderabad FC atum gol pumni lapen comes mate KMS FC atum gol pum pli thaponsi ke hai anu i chepalong kon News report Karbi Anglong Live